Good morning again for the latecomers. Tatou. Good morning aufaipese. Hallelujah. E loi atu le tatou fale i lenei taeao. Ia. Alo le soifua lelei. A o toe aumatutua o le tatou fale. Se foi e ua asiasi mai o tatou aiga ma o le uiga o feau ma tiute o lo o fai. Faafeiloai atu foi le tino o Keriso, aiga o le Atua i lenei taeao. Ia, nai fesuiaiga laiti foi, ia, o la e faafogafoga mai ai i le savali a le Atua i lenei taeao. Nofoaiga a Tupu muamua, o le mataupu e 4, o le fuaiupu e 9 i le fuaiupu e 10, na o le 2 fuaiupu ia o le a tatou faitauina mai le feagaiga tuai. Silafia e le Atua ona faamalosi mai lo tatou ola, ma faamanatu ia te i tatou le alofa tuuavanoa o le Atua. Fai mai Amene pe a ua maua lau tusi. Ua sili le mamalu o Iapese i ona uso. Na faaigoa foi lona tinā ia te ia o Iapese, ua faapea, ua ou fānaua o ia ma le tigā po o le faanoanoa. Ua valaau atu Iapese i le Atua o Isaraelu ua faapea atu, e fia manuia au ia te oe ma faalauteleina lou laueleele. E ia te au foi lou aao, ma ia e leoleo mai ia te au aileleaga, ina ne i tigaina au. Na avatu e le Atua ia te ia le mea na ia faatoga atu ai. Korinito muamua mataupu e 15, fuaiupu e 10, a o le alofa tunoa o le Atua ua ou faapenei ai au. O lona alofa tunoa foi o ia te au, e lē faaleaogaina lea, a ua sili lau galuega ia i latou uma. Ae peitai e le o au, a o le alofa tunoa o le Atua ua ia te au. O le a fai le tatou tatalo. Lo matou Atua i lenei taeao, o lou finagalo ia matou lagona pea lou siufofoga fetalai mai. O au afioga foi e mo ou tagata, la oe Iesu, faalogo au mamoe ia te oe lou leo. A ua matou tatalo le Atua i lenei taeao i le meaalofa faaleagaga o le mafaufau malamalama, ina ia e topule ma faamanuia ai le faalogo a ou tagata, e le gata i lo matou loto i fale, ae faapena foi le aiga o le Atua, maise i latou o e ua filifili fai ma vaega o lenei auaunaga e faamalosia ai le savaliga o lo o matou atiaea lou Malo, e le maluelue, o le Malo e faavavau foi. Faamanuia mai lou fale i lenei taeao mai e matutua seia oo lava i a matou fanau. A uu mai le valea o le meafaigaluega i le atamai o oe lo matou Atua, mo lou viiga i le suafa o Iesu, tatou amene. Praise the Lord. O le a faaulutalaina le savali lea o le a tuu atu mo tatou i lenei taeao, o lo o i ai le faamoemoe i le alofa tunoa o le Atua. There is hope. in grace. Se isi faalauteleina o lo o i ai le faamoemoe mo so o se ola i le alofa tunoa o le Atua. There is hope for every life in the grace of God. Feau faamalosi mo le tatou fale. Aemaise lava ia te outou le fanau e pei o lo o fai ma taufutia outou i le ao o le faatauvaa o outou ola i outou manatu. Ia, po ua siomia foi ma ufitia mai le ao ua le manuia isi laasaga muamua o le olaga. Maise ia te outou le fanau, ua le toe o i se aoga. O le feau sa taumolimoli i le taimi o le faiga o le tatou fale lenei i le toe faafouina, a ou taulogologo ai ia tatou fanau malolosi i le faiga o lenei fale, ia aua ne i maumau lo outou malosi. A ia taitaiina e lo outou malosi outou loto i le Atua. E leai se mea e tau o se ola e le aoga. E leai se mea e tau o se ola ua uma, ua tapuni le tusi a le Atua. Ua uma, ua finito. O le feau foi lena sa molimoli i le vaiaso lea na tea nei i le matou autau lea e tau i Apia. Ia le maumau lo outou malosi. Ia le faamutaina le faamoemoe i le vaai i mea o lo o fai, o lo o i ai le mea o lo o faasino i ai outou. Ae o le faamalosiau foi lea mo le tatou fale. Ma e o lo o faia le faamasinoga i ituaiga olaga faapea. O le faamalosiau foi lea ia te outou matua, ua le o fetaui le mea i lau vaai i lenei taimi. Po ua e lailoa, ua e mafatia, e le o tino mai le mea lea sa e faamoemoe ai i le mea lea e te vaai atu i ai. Ona foi le tatou fale, o le tatou vaai faatagata, e pumoomoo le tatou vaai. Pumoomoo foi o tatou mafaufau. E galo ai ia i tatou, e mafai e le mea tiga o lea e te vaai ai, ona fai ma mea e te fiafia ai taeao. E mafai e le faanoanoaga nei ona fai ma faafiafiaga i lou loto taeao. O lau pese faanoanoa nei, e mafai ona suia taeao. Because reality o le olaga, o le moni o le olaga, o se mea na e sapasapaia nei ma e fiafia i ai, e te le iloa e faamaligi ai ou loimata taeao. A o se mea foi lea pei na e atu ai nei, ia, e fai ma fiafiaga taeao. Ae faapena le mea lea ua na tuu e le Agaga Paia i le loto e fai atu ai se savali ma se faamoemoe ia te i tatou. I se isi faaupuga, is a message of grace. O le tala ia Iapese, o le tala i le alofa tunoa. It's a message of grace. E faitau atu i ai i le tala a le Nofoaiga a Tupu, a e le fia faitau umi ai se isi, aua o tala i gafa, e tele mea o tala i gafa, fesuiaiga o gafa, o igoa o tagata, o le taugata ia pe a tatou o nei e faitau mai le fuaiupu muamua, e pei tatou te tautatala i gagana eseese pe a tatou faitaua mai le amataga i le faigata o igoa. Ae oo mai i i le mataupu e 9 ae oso faafuasei mai ai lava le tamaloa lea, le tagata lea o Iapese. Ae le iloa po o se atalii o ai. E le o taua le tusi. Na pau foi lava lea o le vaega o le Tusi Paia e taua ai le tagata lea, o Iapese. Ae le iloa po o se atalii o ai, ia po o ai foi sona tama, aua e le o taua lava se tala. So in other words, Iapese was a nobody. Le uiga lea o le momoliga ma le mea. Who is he? O ai Iapese? Faalogo mai foi le... O ai Iapese? Le le foi le mafai ona fai ia te oe. O ai le tama lea? Who is this? Le atalii lea o ai? Le tama lea ai? E le i faamatala mai e le tusi le tala ia Iapese. Haleluia. O le toatele la o tagata, o la e nonofo i lalo o le faamalu o le fesili lea. O ai lea? O ai sou tama? Fea ke sau ai? Le uiga o le tala o le fesili ona o la e ufi mai e le ao o le lē faitauina. Okay? O le fesili e afua mai lalo o le ao o le lē faatauaina. O le fesili o le uiga o le tala pe i se isi tagata foi lele, pe i ai, pe le i ai, it doesn't matter. E le o faitauina se ituaiga mea na. Who is he? Hallelujah. Now, tatou falelotu, ma outou le whanau, some of you are in this category. O nisi o outou o lo o i ai i totonu o le mea lea. O lo o faapena ona siomia ai outou manatu i le mea lea, ma le ituaiga soifuaga lea. Le tino o Keriso e anoanoai tagata ma fanau o lo o faapena ona i ai i totonu o le mea lea. Ma lagona. A o le mea e te manao e aua tou te misia i, ona o le fai mai o le tala a le Tusi Paia, e ua sili le mamalu o Iapese i ona uso. Ke koe foi le kiki mai kua. Na faapefea ona tupu lea mea? O Iapese fai mai le tala a le Tusi Paia, na faaigoa e lona tiga ia Iapese. O le uiga o le igoa Iapese o le tiga. Jabez means pain. Oka. Imagine pe a faapea o oe o le igoa lena lea faaigoa ai oe, tiga. Ia, tatou vasega lenei taeao, fia faailoa atu le tatou sui fou lea mai Samatau, lona igoa o Tiga. Name is pain. Po o fea le mea fai ai e faaigoa i le igoa. E le o faamatala foi lea le Tusi Paia, po o le a le mea ua faaigoa ai e le tina le tama lea i le igoa lea. Pe se tama na fanau mai na faateteleina ai le tiga o le maito ma le fanau mai o le fafine. Ia pe se tama na fanau mai e ese expectations o lona tina. Na ese le mea na reminds me le faagauga o Laito. The whole time, na te le i o e vaai se mea foi lele scan ai pe se tama pe se teine. I had a name. Ona o le mafaufau le taimi lena, o lau tatalo le Atua, I need a son now. Give us a son. Ia, o tala foi la ama, e ese foi lava le malosi o le tagata lea i lou magafa. Ia faapea, ia, seki le mea. Whanau mai. There was a girl, o le teine. Fa mai lea o mama, o le a tate. Is it a boy or is it a girl? It's a girl. O le king. There was a moment of disappointment i o maloto. Because we didn't want a girl, we wanted a boy. Fai mai loa ia lata. Okay, what's your name? I don't have a name, but let me go home. Ia na mua le taimi ua alu loa, ua alu loa ou nofo i luma o le Atua ma ou faamanu lava i le Atua le ituaiga faamanu, faamanu i loimata. Pe a mafaufau i le va o le koga lea e i ai nei ma le aitu. For 10 years. Ia na fai lava lea o le faamanu i le Atua. Ia ma lou loto le Atua, okay, God, give me a name for her. Ia, ou te le i lagona se leo faapea na amena, I heard an audible voice. A o lou agaga, e o loo fai mai lou agaga, faaigoa i lau mea lena e fai mai. That's her name. Ia, ou se atu loa i le taeao, fai mai mama, ua maua se igoa o lou afine? Fai atu, e. O le a le igoa? E vivii atu lou agaga ia te oe. Fai mai lea o mama, o ka se umi o le ngai igoa alii o le ngai uma alii le ua fai atu, o lea ua i ai le acronym e fai ai, ia fai loa, maua mai loa Everett. We don't know po o le a le expectations a le tinā o Iapese, ka malei ua whanau mai. We don't know. A o le a le mea na mafua ai na disappoint le ma faaigoa le tama lea o kiga. Pain, sorrow. Fealuai, fealuai a la ma ola mai Iapese, a o le kiga o le faanoanoa. We don't know. Ia pe na whanau mai a mai. Ia pe na whanau mai e kauaso. Ia, we don't know. A le uiga lea o le story ma le mea lea e taatia mai i. Mai le moni lea, ae fai mai loa le faamatalaga o le Tusitala, ae na sili ona mamalu Iapese i ona uso. O lona uiga e le na o le pau lea o le tama a le fafine lea. Ae foliga mai foi, it is most likely, o le tiga o le fafine lea, masalo e fanau mai le fafine lea i le taimi ua oti ai lana tane. We don't know. Na o mea tatou te mafaufau i ai. Ae fai mai lea o le tala, a ua sili le mamalu o le tama lea, nai lo ona uso uma. O faalogologo mai le tatou fale. Faalogologo mai tatou matua. Faalogologo mai tatou le tino o Keriso. Le amataga, ua fanau mai, ua faaigoa ia Kiga. Ae vaai, i totonu lava o le vailaiga lea, o lo o taoto ai se suiga tele. Faalogo mai le tatou fale. Mai le taua o Kiga, e le i nofo ai le tama lea i i i le faaleoga lea ma le igoa lea o Tiga. They didn't. E le i faapumoomoo ai lona loto, e le i noatia ai lona loto, e le i faatauvaa ai lona loto ia te ia, pe faapea ai, pau lava lea o lou olaga na o mea kiga. This is my life. There's no hope. E leai se faamoemoe e i ai sou lumanai taeao. E leai se faamoemoe e i ai se isi suiga e oo i ai le mea. Kiga. Leai. O i tatou te iloa ai, e ui ina fanau mai le tama lea i le ituaiga mea lea, ae na filifili lona mafaufau, leai, e mafai ona ou tulai ae i luga ae o le level o le kiga ma le maualalo ma le faatauvaa lea, I can rise above this situation. E mafai ona ou tulai ae i luga ae o le mea lea. E mafai ona ou ola ae i luga o le maualalo o lea tatou te i ai. Why? Leaga e le mafai ona taumamaluina se isi without a decision. Ua mamalu o ia i luma o le Atua. Faalogo mai le tatou fale ma outou le whanau. E mafai ona e alu ae i luga ae o le mea lenei? E mafai. Yes, you can. O lo o tatou ola i le Malo o le Atua ma le atiaega o le Malo o le Atua, faaauau o le Malo o le Atua, o le Atua o le alofa tunoa. Ma le galueaiina mea e mafai. Le fanau e mafai. Tatou matua o lo o i ai le ituaiga mea lea e mafai, e mafai. E mafai. E mafai le fanau. A o te manao ia te oe e amata mai le mafai lena i lou fai o le filifiliga i lou loto. You can make a change in God. E le o se filifiliga e te faia lava ia te oe lava ia. O le a faamalamalama atili atu le tala ia Iapese. Ae o Iapese o la e ola i totonu o siomiaga faafeagaiga o le Malo o le Atua. And he make a choice. Lau matua, e te nofo mai a le toatele o tatou lea lava i ai i totonu o le mea lea. O le eseesega la pe a faapea e le o faatasi pito ia e lua. Uma loa ona fai le tala na, e le i toe taua mai se tala e uiga i le tina o le tama lea. Ae ou te iloa lava between the lines, e faitauga i ai, o le faaupuga lea, a ua sili le mamalu o Iapese i le Atua, na i ai ma le vaega a le tina o Iapese na fai ai i le mea lea. So le uiga la o le tala, faalogo mai matua, o le mea ese le mafaufau o le Iapese lea e te faasagai, e mafai ona suia taeao, ese le le mafaufau faapena oe. Ese le faamea o ai o oe, ese lou atigu ai. I mean reality. Now, o le mea manaia la, ona o le mamalu o le tagata i luma o le Atua, e ese mai le mamalu faalelalolagi. E mafai ona mamalu le tagata i lona suafa matai, ae inosia i luma o le Atua. E mafai ona mamalu le tagata i ana mea, ae le ae inosia e le Atua. Le uiga la o le tala, o le taumamaluina o oe ma le le afaina, le afaina ai po o a manatu o tagata. Ae o le mea e taumamaluina ai le tagata o mea viia i le silasila a le Atua. Mea tau le amanaia, le manatu i ai tagata. But what makes a person honorable are the things that are honorable in the sight of God. O mea e viia, ma mea e tauleleia i le mamalu o le Atua. Tusa pe ke laku i Samatau, tusa pe ke nofo i Samatau, tusa pe ke nofo i le faleoo. Aleluia. Grace. O le matautia lea o le alofa tunoa o le Atua. Aleluia. Ia, tatou oo mai loa lea i le tatalo a Iapese. Na ou lauga foi le tala lea ia Iapese long time ago. Ia, ua toe lalaga mai le Agaga Paia e faamalosi ai le tatou fale ma outou le fanau, tatou uma. Mai le tiga, filifili e mafai ona tulai ai ma sili atu. O lau tala lea e fai i le auvaega ia e omai e o i galuega vaitaimi lea e o ai. O le tala, aua ne i faaleaogaina lou alu i le mea lea. Aua. Ia aoga le mea lea e te i ai. Ia sefe uma tālā ma sene maua ina ia faale, ina ia aua ne i faaleaogaina le mea lea e te alu ai. O la foi e sauni ai tietie ma lo latou fale e o, a uma ona tou mai lea e fai se tatalo faamanuia i le fale tou te le i o. A o le taimi lea na ou fai atu, alu, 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 alu ma lou iloa e manuia le mea lea e te alu ai. Tala le fai. It's always an opportunity pe na vaavaai i ai o tatou loto. Leaga lea tatou te auauna ma tatou tapuai i totonu o le feagaiga o le alofa tunoa. And grace won't allow you to settle for the less. A o le alofa tunoa o le Atua na te le faatagaina ai oe e te nofo i le mea pumamoo. Fai mai lea o le tatalo a Iapese, le Atua o Isaraelu. A tatou te le i talanoa i le tatalo, ou te manao tatou te nofo laitiiti i i. Le Atua o Isaraelu, e le na o se Atua. A o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Aperahama, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo, o le uiga o le Atua o le feagaiga. O le Atua o le feagaiga, o le Atua faamaoni i le feagaiga, o le Atua e faamanuia ona o le feagaiga, o le Atua e faafofoga i le tatalo a le tagata o le feagaiga. O le Atua e faafofoga. O le uiga lea o le valaau, o le valaau lea Iapese, le Atua o Isaraelu. Faalogo mai le tatou fale, o lo o tatou i ai i le feagaiga o le feagaiga fou i le Alii. Fai mai lea Iapese, ou te tusitala, valaau Iapese i le Atua o Isaraelu. Tatou te valaau i le feagaiga fou e le gata o le Atua o Isaraelu, a o le Atua o le Tama o le tatou Alii o Iesu Keriso, o le Atua o le feagaiga o le alofa tunoa, ua Tama ia i tatou uma. E i ai taimi tatou te le iloa ai lona finagalo, ae tatou te tatalo ona o le mautinoa i o tatou loto o Ia o le Tama, tatou o Lana fanau. Ave sau popo mo Iesu. Na le fanau, filifili e mafai ona sui le olaga taeao. Filifili e mafai ona manuia, filifili e mafai ona alu ae le mea i luga ae o le mea lea tatou te i ai. Ma e valaau ma le mautinoa lelei e faafofoga mai le Atua ia te oe pe afai ua faaolaina lou agaga. Okay? Na ou taamilo atu le isi taimi i le faamalosiga o le isi pito. He's a father to all of us. Tino Keriso, matua, aua le muta le faamoemoe. Leaga o le faalauteleina i le tu faa-Isaraelu. Traditions faa-Isaraelu mai le tala lea. Ua faa ua ua fai ai ma faailoaga mea le lelei uma i le Iapese. A mativa, o le Iapese. A mafatia, o le Iapese. A mai tuga, o le Iapese. And the name becomes identical ma mea le lelei. Ia e faapena. Na ou Na ou lagona foi i leo faapena i aso ia, fanau. Leaga o le mea lea ua malosi ai lou loto i le Atua leaga sa ou taa. I had a life. E le i oo se oga se isi o outou lau fanau i oga e lau oga, mo tamai, tamai small boys a tou ogaga. Leai se mea leaga, na lagona ai e taliga ia le tala, maumau le olaga e te ola ai. Ua maumau tupe a lou tamā na faaaoga ai, e le i sau i fafo le leo lea na sau ai totonu o le matou lotoifale. O tala na fai e lou uso matua ona o le lona loto i lona, ia lelei le olaga. Ae sa ou faalogo i ai. Na pau le mea e le i iloa e le leo lena, e le i iloa e le leo lena taeao. Na gata le vaai a le leo lena le Iapese o le taimi. na te le iloa le Iapese o le mamalu i le Atua. There's hope in grace. Outou le whanau, matua loto tetele o loo i ai le faamoemoe i le alofa tunoa o le Atua. Aumai lea o le tatalo ia Pese, le Atua ou te fia manuia ia te oe. Ou te fia manuia ia te oe, le Atua, te fia manuia. That's a good prayer. Tatalo ou te fia manuia ia te oe. Fai mai le tala i si au uo. Faafefea na e malosi e fai le mea la e fai? E atu lana e toatele le matou lotu e tatalo ia matou manuia i le Alii. O lo o fāō tatalo le aumatutua mo au ia manuia au ma le mea lea e fai i le Alii. Le whanau, pray. Tatalo ma faaleo i le Atua e te fia manuia i le Alii. E le o taua faapito mai la se mea lea, but he prays that his life is a blessing. Ia manuia, ia manuia, ia ou manuia ia te oe le Atua. Ou te fia manuia, ou te fia manuia. O ai se isi o outou, ma tatou uma, na te le o lagona lea manaoga. But how many people pray for that? Matua, tino Keriso. How many of us are praying that prayer for your children? E toafia tatou o lo o faia le tatalo lena mo lou atalii le sili na faigata. Amen. E le, e leai se mea sese ai i lou tatalo ia e manuia i le Atua. Le Atua ou te fia manuia ia te oe. Vaai mai. E le i fai mai a pese, le Atua ou te fia manuia. Gata i lenga. O ia, manuia ia te oe, ia e faamanuia mai ia te au. Manuia ia te oe, oe, le Atua, ia ou manuia ia te oe. Tatou faafetai i taavale, tatou faafetai i lea mea ma lea mea ma lea mea. But are we blessed in the Lord? Matua tatalo. Matua tatalo. Outou whanau o mai e tatalo. Ia tatou manuia i le Atua. Ia manuia taeao i le Atua. Ia manuia le lumanai i le Atua. Tatalo ma lou loto o le Atua o le feagaiga lea e te tatalo i ai e faamaoni i le Atua i lona alofa tunoa. You make a choice. E le i amata i se amataga lelei, ae i ai le faamoemoe ma le avanoa i le alofa tunoa o le Atua. But pray! Ae tatalo. Sing the song. I le Alii. This is not a selfish prayer. E le o se tatalo manatu faapito lea tatalo. Hallelujah. Whanau o le Atua. Matou talanoa ma le aukau lei, a o fai atu e. One of the thing e kau ke nofo ma tatou mafaufau foi nei e, ese le fai mea a le lalolagi ma le ese le fai mea a le tagata o le Atua. Leaga o le fai mea a le tagata o le Atua e le o le tele po o le laitiiti, maualuga po o le faatauvaa. A o lou iloa e i ai le tagata e aliali ai le mea lea e fai. That everything that we do is a display of God. O le Atua ia manuia. Manuia. Talo le fai e laiko ma oila ma ula ma ma ia manuia Jeremaia i le Alii. Faalaitiiti ai nisi oke a laiko ma ia Jeremaia. Tatalo ia manuia le tama lea i le Atua. Alo ia manuia fanau lalovaoa i le Alii. Alofa le. Upu ua gagana faa-Samoa ua taoto le ataata o taulelei. O le a le uiga o lena mea? Mo le faamoemoe o le tagata foi lea e te vaai atu lava mea lelei la e taatia mai taeao. La e i ai lelei la e taeao, e i ai manuia la e taatia mai, e i ai le suiga la e i ai taeao. Praise the Lord. O lona lua o manaoga o Iapese, le Atua ia faalautele lou laueleele. Na e foliga mai ai tala ia e o se taimi o le taimi o Iosua e i ai le tala lea. Le ituaiga taimi lea la e pese ai Iosua ma sa'i ai Iosua i le nuu Isaraelu. Ua aumai e le Atua lo tatou tofi. Ae tatou te le o galueaiina e aumai lo tatou tofi. We are not working to possess our possession. God has given us an inheritance. A ua mai Iosua, ua omai tagata ua nonofo. Ma nofonofo ai loa a mai Iosua. O latou nofonofo vaai i le eleele na aumai e le Atua i tatou, a le le o faia ma outou meatotino. Now, that could be the background. Po o le mea e faavae ai le tala lea, Iapese. Ia e faalautele lou laueleele. Ae mafai foi ona tatou vaavaai ai o lo o faaaogaina le laueleele lea as a metaphor, faaaogaina as a metaphor. Le uiga o le tatalo a le Atua ia e faalautele lou olaga. Faalautele lou ola. Faalautele lou pumoomoo. Faalautele lou mafaufau. Ou fai atu le matou autau i le isi aso, so o se galuega lava e fai, aua e te mafaufau e fai le galuega lea i le ata o le galuega ananafi. E te nofo sauni e talatala lou mafaufau i le faiga e fai ai le mea lea. Ia i ai la matou mea ua fai fai, sese na fai. Ia, ona matou talia lea ma fai atu, ia omai. Tatou toe vaavaai atili. Instead o le toe talepe i lalo o le mea lea, tatou mafaufau po o le a le isi faiga e fai ai le mea lea. There's always something new to learn. E i ai le mea fou e mafai ona aoaoina ai le tagata. O se isi faaupuga i le alofa tunoa o le Atua, e lautele le ogasami e manao le Atua e lautele i ai le olaga o oe. Vaai mai le tatou fale, e le na o sa matau lou laueleele. E le na o niuapai lou loto i fale ma lou mafaufau. O le tatalo ia Pese le Atua, o le alofa tunoa le Atua o le feagaiga, la faalautele lou laueleele, faalautele lou mafaufau, faalautele lou iloa, faalautele mafutaga ou te ola ai, faalautele lou siomiaga faaleolaga. E te le iu mai le university ua maua lau galuega and you say to yourself, this is it. O lo o lautele le eleele o le Atua e manao e faatele i ai oe. And I love the prayer. O lau tautinoga e fai i faifeau ia o te alu ou lauga. 4 tausaga o fai le isi aoga i Malua. 5 tausaga o fai le isi aoga i le mea lea sa fai le faailoga. Ova ma le 30 tausaga o faifeau. This is all my learning period. O le faleaoga atoa le mea lea. And I've learned new things. O lo o fai lava le mea i le faalautele o le iloa, ma le faalautele o le mafaufau, ma le faalautele o le vaai. E le se mea e oo se taimi ua faapea ai, ua lava lea. Leaga o lea tatou te auauna i le Atua, o le laueleele lelei. O le ma pese ma ma fuafuaga ma fai. A faalogo i ai se tagata, faapea o le matuai se feau loa le mea la e nonofo ma le ekalesia lea. Tele le fanua, ae tele foi ma le galuega e fai ai. A o le ma pese lea e faamalosi ai e le isi le isi. O le fai mai o mom, dad, tele le Atua. Ia, fai foi tala le tau o le mea, tele le Atua. Tele le Atua faalautele lou laueleele. Few tamaiti aoga, that's a prayer. There's a lot you need to know. O tatou foi matai Samoa, ka matai talavou, se aua le malilili i le pu moomoo. Fai lea mea faatauvaa e fai i le afiafi aua e le loto ai lava ma le isi o outou. Tele le mea, lautele le mea. I like that prayer. Na ou moi lava o tautino lava au ou te le ne, e leai sou faailoga faafomai. Ae le pumomoo lou iloa. Lautele. Lautele. Pe i ai se isi o le tatou fale na fesiligia mai le Afioga a le Atua, I will answer that. Kasi o le tatalo ia lautele, faalautele, aua le pumomoo. Le whanau e mawhai, e mawhai. O lo o i ai le faamoemoe i le Alii. Le alofa tunoa o le Atua. Don't give up! Matua i whanau, aua le, aua le mate le faamoemoe. A ua tau leai foi se faamoemoe, pese tatou le pese, e mafai. Mafai e le Atua ona faalautele lou pumomo. Ia vaai lea au sa matau lea la o i Niu Sila ma nonofo ai ma vaai i le lalolagi tele. God can do that. Hallelujah. Le uiga la o le mea e tatou te iloa i. E le se tagata nofonofo le tagata lea o Iapese. E le o se tagata na na moomoo ma nofonofo Iapese. Praise the Lord. Malo le tatou aukau. O loku se o akali o kere ai koma. O lai uma o tong. Fifisi uma e koma le aualii uma ia i o le au kingo maala i o le le malosi o koma. Fai atu lou suafa tele i ai. So a vaai tagata e le masani ia Toma faapea, oi sole, ia o le a le mea a mafai alii e le la alii alii. Ese le manaia o lou ola e lautele lou lalolagi, lautele lau vaai, lautele mea e ke mafai ona faia. Praise the Lord. Aua le ulu puamomoo, whanau, aua. Ua e le koe aoga. E le gata i ngā le mea. Fai mai lea o Iapese, le Atua e le gata ia ou manuia ia te oe, ia e faalautele ae le Atua ia aua ne i mavae lou aao i luga ia te au, ia i ai lou aao i luga ia te au. I se isi faaupuga o le talo a Iapese, o nei mea uma le Atua, faalagolago uma i le aao o oe i luga o au i mea uma ia. Lou aao i ai le malosi, lou aao i ai le pule. It's not us. Le o se tatou malosi. A o le aao o le Atua i o tatou luga. Faalogo mai le whanau. Imagine pe afai e tatalo uma outou le aufaipese. Le Atua, ia manuia lenei galuega ia te oe. Ia lautele lenei galuega ia te oe. Ma ia i ai lou aao i luga o le mea lea e fai. Praise the Lord. So tatou tatalo, vaai i le tatou fale, tatou tatalo i le Atua e faamanuia mai. Tatalo e faamanuia mai le Atua i lou aiga. Tatalo i le faamanuia mai le Atua i lou ugaalii. Tatalo e faamanuia mai le Atua i le whanau. Tatalo e faamanuia mai le Atua e manuia le tatou lotu i le Atua. Hallelujah. Ave se puapua mo Iesu. Ua le faamauauina aso o le olaga. Vaega mulimuli o le tatalo, ia e leoleo mai ia te au ai leleaga ina ne i tigaina au. Okay? Vaega mulimuli whanau o le Atua, aoaoga aoao o le Tusi Paia, tatou te faasaga i taimi lelei ma taimi leaga. Tatou te faasaga i mea tiga ma tofotofoga o le olaga. A o le tatalo ia Pese, fai mai. Ia, so koe ki kasi faaupuga. Ia e leoleo mai ia te au ai le leaga ina ne i tigaina au. Se isi faaupuga, fai mai ia Pese, ia e leoleo mai. A oo i taimi o tiga ma taimi o tofotofoga o lou faamanuia mai, ma lou faalautele mai, ma lou aao faaloaloa mai, ma ui mai ai ma kiga ma faigata, ae fai mai a Pese, ae leoleo mai, aua ne i ou tiga ai pe a oo mai tiga o le olaga. Ia aua ne i ou leaga ai pe a oo mai faigata o le olaga. Praise the Lord. Aua foi tatou te ui uma lava i mea ia. Ae o le pagatia pe a faapea faasaga ai oe ma e leaga ai kiga ia. Pe a oo mai se galuega faigata, ia leoleo mai le Atua, ia e le kiga i le mea faigata lea e fai. Ia e le tiga ai. Praise the Lord. Ma le olaga ma le mea lea tatou te i ai nei. That's life. Vaai mai, o lea tatou talanoa i le tatalo, a o le tatalo e tuu i ai ma le malosi o oe, tuu i ai ma le ola gaugau o oe, tuu i ai ma le ola galue ia te oe. Tatou te faasaga i tofotofoga, tatou te faasaga i faigata, tatou te faasaga i tiga, a o le tatalo, ia e le kiga i totonu o le mea lea. Ia e le leaga i totonu o le mea lea, a ia fai ma mea e te iloa atili ai lou Atua, ma e faamanu atili ai lou Atua, ma e faaneenee ai i lou Atua. Because we are all folau in the same boat, in the same ocean of trials, in the same life, facing the same challenges. But you don't want to be grieved in this. A fai pesi a. Fai wala kou kinga inga ia o kou pesi anga po. La le umi o kou pesi. Ale o kou le pesi. Aua nge o kou grieve ai. Me leo fai aku. Amen. Ave se popo mo Iesu. Like the prayer. I like the prayer. hope in grace. Aleluia. Fai foi lea o i ai se isi o outou o lo o faapena ona mafatia le olaga i le olaga ma mea o agasala ma mea ua faapena, o lo o i ai le faamoemoe le alofa tunoa. There is still hope in grace. Faasagatonu ai le olaga i le Alii. Amen. But pray. Faauma lea o le tala ia Iapese na o le lua fuaiupu, ona avatu lea e le Atua ia Iapese mea na tatalo ai. Does God answer prayers? Yes. Faamanuia mai le Atua. Me le outou le fanau tatalo ia manuia nai outou matua ma taumafaiga la e fai i le Alii. Tatalo ia faalautele le Alii i le mea la e mafaufau i lou tama ma lou tina mo le aiga taeao. Tatalo ia i ai le aao o le Atua i luga i mea ia e fai. Tatalo ia manuia le tatou lotu. Tatalo ia foai mai le Atua i le lotu. Tatalo ia foai mai le Atua i tatou. Manuia tamaiti taeao. Change the atmosphere. Le ala lena e tatou te faitau atu ai i le tusi o Korinito, ae fai mai le lapataiga a le Atua, ua tusi atu nei mea, ina ia aua ne i outou faia mea na latou faia. O a mea na latou faia? O le muimui, tomumu, faameo, complain. Don't do that. Ua e leai se mea e suia ai, na pau le mea e suia ai, na o le suia ai o lou ua. Na o le mea e suia ai. But your situation won't change at all. Now, kapeleni atu lea o le mea atoa lea i le tala a Paulo. Peiseai e tuufaafeagai foi le tatalo lea ia Pese, ia a o lea la e pese mai ai Paulo, ua experience le mea lea. A o le alofa tunoa o le Atua ua ou faapenei ai au. Le alofa tunoa o le Atua ua ou manuia ai le Atua. Le alofa tunoa o le Atua ua lautele ai lou laueleele. Le alofa tunoa e le mavae ai lona aao i luga ia te au ma mea ou te faia. Le alofa tunoa o le Atua ou te le fano ai tiga o le olaga ma ou faameo ai. And I am that I am because of the grace of God. Tatou fale i le aotelega pe a tautala i le tagata e toatasi, ua tatou faapenei ona o le alofa tunoa o le Atua. E le o se tatou malosi, a o le alofa tunoa o le Atua. Ae fai mai lea o Paulo, o le mafuaaga lea o le tele atu o mea o na fai. Ua tele mea ou te faia ona o le alofa tunoa o le Atua. E le o sou fia faalialia. E le o se fia tele o ni au tupe. Leai, na tele mea ua fai ona o le alofa tunoa o le Atua. So by the grace of God. Sui ai o tatou loto ma o tatou mafaufau. There's hope. Amene. Mo ini ou mata ma e faalogologo mai upu i o te fai Atua. O lo o i ai le faamoemoe i le alofa tunoa o le Atua. I ai le faamoemoe. Aua e te manatu ua e manuia. And that's it. E lautele. Ai. Faalautele le tatou laueleele o le tatou galuega. Faalautele le laueleele o le tatou ministry, tatou lauga, ia, ia anoanoai, ia fia afe ni tagata e faalogo i ai. Ia lautele le faaaogaina o le meaalofa a le Atua na ia te oe. Ia lautele le faaaogaina o lou malosi. Aua e te faameo pe afai o le pese lea e te usua i le taimi nei o le pese o le kiga. E mafai e le alofa tunoa o le Atua ona fai ma pese o le olioli taeao. Ka o lo o i ai le avanoa. Tino Keriso, o a mai le olaga o oe? O e ola e le iā pese o le tiga, ma ua e ola i le Iapese o le alofa tunoa o le Atua. Ua manuia i le Alii. E leai se ola e ua tapuni ai le tusi o le alofa tunoa i le taimi lenei a o tatou i ai i le taimi o le alofa tunoa. The book of grace is still open for you ma le olaga o oe ma tatou uma lava. Aleluia. Na o vaai laia nai lesona ia toe faaopoopo atu. From the story, tina, sa ou taua muamua, it's likely, it's most likely that Jabez's mother had a great deal. Tele le galuega a le tina o Iapese na fai ia Iapese. Most likely. Decision na fai e Iapese, most likely. The mother had a great influence on that. Most likely. Tino Keriso, ua talutaluā le siitia o fafine le pule. O le siitia o le empowering o fafine. That's the song of the world. Na le pese tatou, tina, be a prayerful mother. Be a prayerful mother. A prayerful mother can be a blessing to. O le tina tatalo, e leai se tuaoi o le lautele o lona lauelele. Vaai e eseesega o nei mea ua pese nei aso. Siitia o fafine, paoiga o fafine, tulaga tutusa o fafine ma tamaloa. That's the world song. Aleluia. Na e le o se tala avane ai le tala lea. 90% o tagata faailoga e le Atua. The mother is behind. Prayerful mother. Ki ngā kakalo, laikua. Leaga lea ou te fai atu ia te oe le manuia, manuia i le Atua. Manuia i le Atua. Manuia i le Atua. You can have a lot in your hands. Ae ke le manuia i le Atua. Hallelujah. O le a le uiga o le tala? Because o le kele ngā i ou lima e fai ma falepuipui o oe. And no matter how much you have, kala le Tusi Paia. A leai le Atua, e leai se fiafiaga i ai i le mea lena. You can be blessed, but God doesn't give you the enjoyment of that. E fai lea ma pologa, fai ma me aku ai le loko, fai makua i le mafaufau. So mother, pray. Alasisi ki ngā, e alu lautele le kafai pe afai kakalo ki ngā. Ia kuu le i ai ma kama, pe afai e kakalo ma kama. Leaga lea ua fai e le fafine lea o taua se lona uiga, fafine lea, ki ngā, koe kama. Vaai mai laia, o le tele la o falelotu, e oo loa i kakalo, ki ngā ki ngā, koe kama ki ngā, ae kaeele le sami kama. A fai galuega e fai o fale o le Atua, o ki ngā e faamoemoe i ai. A keu le falesa, o ki ngā e faamoemoe i ai. E fea e i ai nai ki ngā i luga o mea pei ki ngā e leai e leai ni taitoalua, fea e solo i luga kau fale, a la e tafafao solo kama. Hello, hello, hello. Ave se popo mo Iesu. Pray. Tatou matua, pray. Tina o le tatou fale, pray. Kala tuusao, tina o le tatou fale, aua, aua le fia pule. Kakalo, tatalo, e, kakalo mama, tatalo mama, tatalo. Ave se popo mo mama, tatalo, tatalo. Okay. I love you. I love you, mothers. But don't fia pule, tatalo. Okay? Laitiiti le amene. Okay, mama? Come on. Kakalo. Kakalo. Kou pisa mai e le fetalaiga a Leulumoega e alu i le vakeakea ae le kakalo. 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 E. E leai se paupau e maua i lena mea pe afai e te le tatalo. Omai e tatalo. Aleluia! O mea e taumamaluina ai le tagata, o mea e viia le vaaiga a le Atua, ae le o viiga mai tagata. Galue. Faalautele lou eleele le Atua. Tuu i aao o le Atua tatou mea uma e fai. Okay? So o se mea tatou te faia, tuu i aao o le Atua. So o se laasaga e oo i ai le olaga, tuu i aao o le Atua ina ia faamanuia mai le Atua i le mea lea o le a fai ma suiga o le olaga. O le lesona mulimuli e mafai ona tatou loa mai i, o le tatou loto mautinoa faafetai, o le Atua o le feagaiga, o le Atua o le alofa tunoa, e faafofoga mai o Ia i le tatou tatalo. That's a confidence in the Lord. Amen. Ave se popo mo Iesu. Ta tulai mai le tatou fale. Tulai mai le tatou fale. Hallelujah. Praise the Lord. Na e faalogo i le lauga ma le savali mo tatou fale i lenei taeao. Na aua e te faapea o le lauga lea o le lauga mo Pai ma Lafai, o le lauga mo tatou uma. O taimi foi o lo o tatou i ai ma le luitauina o tatou. Manao le Atua e aliali le olaga o oe. Manao le Atua e faia se tala i se faamanuiaga, o le tala ia te Ia. O mea ua tuu mai i o tatou lima, o le tala ia te Ia, ae le o tatou. Amen. Na o taitai le Agaga Paia o le Atua i lau tatalo i le taeao lenei. Tatalo faafetai i le Atua. Tatalo mo lau fanau pe afai o oe o le matua. Tatalo faatoese foi i le Atua pe a faapea e i ai taimi ua mate ai le faamoemoe o tatou loto. Ua mate i a tatou upu, ua mate i a tatou tala. Outou foi le fanau e o lagonaina le tautala atu o le Agaga Paia ia te outou i le taimi nei, ma lenei savali, tatalo faafetai i le Atua, e le gata le olaga o oe i le alofa tunoa o le Atua i le mea lena e te i ai. O lo o i ai le avanoa. Ulugalii, o la e i ai le avanoa e siisii ai i luga le olaga ma le mafutaga ma le ola. O lo o i ai le avanoa i le alofa tunoa o le Atua. Now, tatalo. Everyone pray. Praise the Lord. Faafetai atu lo matou Atua. Tai lou alofa tunoa. Thank you that there is still hope in your grace. O lou alofa tunoa, le alofa tunoa o le feagaiga. Faaalia ai lou faamaoni. Agalelei mai oe lo matou Atua i le olaga o fanau, atoa foi ma matou matua ma le faanonomanu ia te oe. Mo le tatalo le Atua ina ia galue mai oe, faamalosia ai loto o matou fanau lalovaoa o latou mafaufau ma olaga. Faamalosia ai foi matou matua e tatalo ma faamoemoe ia te oe. Upu moni lava le Atua, faigofie ia ona tuu o matou vae i se vao i Apese, ma matou tataloina atu lana tatalo lea, le Atua e, ia matou manuia ia te oe. Ia manuia matou fanau ia te oe taeao. Ia manuia o matou aiga ia te oe taeao. Ia manuia lau lotu ia te oe. Ia e faalauteleina lo matou laueleele faalemafaufau, faale-soifuaga, faale-mafutaga, faale-agaga, faalauteleina laueleele o lo matou ola galue ma le faaaogaina o matou ola ia te Oe, lo matou Atua. A ia le mavae lou aao i luga ia te i matou, le aao e i ai le pule, le malosi, faaaliga o lou lelei, ma e faaaupegaina i matou, leoleo o matou loto i aso leaga, aso tofotofoga ma aso meatiga. Pe a oo mai foi le oti ia te i matou, leoleo matou loto ina ne i o matou leaga ai i aso faapea. A ia matou faamanu atu ia te Oe, lo matou Atua. So Tamā, matou tatalo, bless our children in you. Tamā, le suafa o Iesu, ia manuia matou fanau ia te Oe. Ia lautele le latou vaai ia te Oe. Ia i ai lou aao i o latou luga. Ia laveai mai o latou loto i aso tofotofoina ma aso tiga, aso o le aoaiga. Manuia lou loto. Manuia aiga o lou loto. Manuia le tino o Keriso. Le Alii i lou alofa tuanoa. Talo foi mo nisi o fanau o le iloa o latou olaga mafatia ona o le agasala. O lo o moomia le faaolaina o latou agaga le Atua. Tatalo ina ia lagona o lo o i ai pea le faamoemoe i le alofa tunoa o oe. Faamagalo ai ma faaolaina so o se agaga e valaau atu ia te oe, le Alii, i le suafa o Iesu. Faafetai mo lou alofa tunoa. Ia viia oe i lenei taeao i le suafa o Iesu. Ave sau patipati mo le Alii. Aua te nofo i lalo, faatalofa i se isi tagata ma e fai faafetai tatalo. Faafetai tatalo. Faafetai tatalo. Faafetai tatalo. Praise the Lord.